fulezo vala zanga zonse. Amanena kuti amafuna ndiphunzitse zina zake. Amati chinthu chimene ndingathe kuchikonda. Chinthu chimene akuti sindizachiyiwala mpaka nakalekale. Mawu anayankhulidwadi. Nkhani imene ndiyongopeka chabe. Kungofuna kupasa mafuta anthu osalakwa. Ndi nkhani yongofuna kochukira kapena kungofuna kupeza ndalama basi. Ndi chimozimozi nkhani imene angathe kungozikonza yekha kukuwa. Nkhani imene ingayipitse mbiri ya munthu. Ndipo ndi nkhani imene singampase munthu chiyembekezo cha moyo wake. Maka ku nkhani ya umunthu. Nzibambo agwira atsikana wa zaka 9. Zonsezi zinali zongokonzedwa chabe. Koma nongakhala atapakidwa nkhani imeneyo, choonadi sichisowa chimabwera poyera. Kumpando ndi malipoti akuchipatala kumene anapita mwanayo kuti akayesedwe. Ndipo kumeneko kunali kubwera Health Center. Date 18 Masana pa 28 ndipo 31 August 2008. Kotero kayesedwe kake kanali magawo A, B, C ndi kuyesetsa kuti mwina mwake aone ngati nkhaniyo idachitikadi. Ndipo munali Chief Welfare Officer amene anali Mr. William amene anatsimikiza kuti mtsikana sanachitidwe, amene anatonzedwa ndi kumenyedwa kwa abambo ake a mwanayo Mr. Wilinate. Mr. Adam akhalali ndende zaka ziwiri kudikirira maumboni ogwirika. Olemekezeka mtsikana ameneyo akhalali vuto kwa anthu onse. Ndikachiwanda kamene kamaputa azibambo cholinga kagona nawo aziti awagwiririra. Ndi munthu oti amagonana ndi amuna mtundu wina uliwonse pamene. Komanso manja mama yake samagwirika mwana amene. Ndipo tili pa chiopsezo dziko lino nkhani amatenda ndi mtsikana amene. Mamuna yense amene angadutsane ndi mtsikana ameneyo amankopa ndi maso achiwerewere. Ndipo mmadziwa amuna ndofowoka mkale. Ndi zimene zinapangisa mwatsoka kuti Mr. Benadam amuyitanire mwapambali mtsikana ameneyo kukamulangiza. Mwanayo pochita manyazi adakuwa imene inali mistake kwa Mr. Adam. Koma mwanayo ndi msinkhu wa mwana wawo. Ndiyeno zikhalira koti lino zimene lingachite kwa munthu ameneyu pa tchimo limene sadalipangeli. Zikomo. Mafuna abwino madam. Mafuna abwino madam. Mukambapo yani pamene munthu ana amene mamuyimira mlandu anatsala pang'ono kuti akalowe mu ndende ya mlandu umenewu. Awo zokamba zambiri ndilibe. Ndine lawyer ndipo ndine lawyer wabwino. Koma mmene mukuonera munthu osana chimwe ndi mwangogwisa ntchito zetu kumutetezera mwina mangophimba nkhani. Tiwane kuti siuti mlandu one makamba ndekha ndinali ndi munthu wina mbali inayi. Koti lanena kuti ndi osalakwa. Koma mtima wanu utsimikiza kuti ndine ochimwa. Madam, palibe sali mafunso ena aliwonse pano ayi. Akoti aweruza a dziko lino atsimikiza kuti munthu wanga sanali ochimwa. Ndipo mwatsoka pamene imathera milandu yonse. Iwe uli ndi lilime labodza ndodzaza ndi bodza umatetezera mitima ya anthu ochimwa kuwapambanisa milandu kuotcha mitima ya anthu osalakwa. Pachifukwa chimenecho suzachithawa chikwapu cha Mulungu pabodza limene wakhala ukupanga kutetezera olemera ndi otchuka. Zidzakubalira umboni pa tsiku lako la kuweruza. Tsiku likubwera, tsiku limene udzabweza milandu yonse imene sudachimwewe. Tsiku limene uzafuna thandizo koma suzalipezayi. Tsiku limene uzayang'ana kumwamba kufunafuna chifundo koma Mulungu suzamuona ayi. Ndipo pachifukwa chimenecho uzaziyang'anira pa chithunzi chako pa galasi ndipo ndikhulupirire suzamuzindikira mulendo akudza pa iwe. Munthu ameneyu anagwiririra mwana wanga wa zaka 9. Hey, wawa. Ukupeza banji darling. Ukuchita kuonekera ali kuli upo. Nakumana ndi nzako ku school. Samakhubi lero nakwatira. Unazona? Anaona zithu zale bwanji suna ndinene kukwati. Nari anali ndani kodi amene? Oh, ndadzoti file suna mlandira amene. Inene madaba kuti chimwene ungosiyasiya. Oh, koma ndewu kutalika rusa nami. Pesa baro. Oh, chuzikai. Okay, chimwene. Banja mwe. Tilankhule chinthu chake chani kodi? Hey! Achimwene!
ndakusowaso kwambiri chimwene amenewa chimwene ndakunyadira kwambiri ntchito yako yabwino yonyadilika dziko lonse yabwino pa moyo wako komanso pa banja lino. Chimwene sindikanakwanitsa ndekha inayi komanso lino chimwene mwatukweka kwambiri taonani mwangogwira ntchito kwa 6 months yokha koma muchayokha ngati anthu olemera akuluakulu ndipo Dominic ndiwe wapolisi odzabwino ntchito yako kwambiri ndipo ndiwe loye wabwino wamphamvu wa banja lonse lino tizipanga ndala mwano. ndapana wonga ndala mwano. Kuphatikizapo pamenepo kungoti wangondibwerera mzimu ina wake wa makolo athu asaname simangondandaulitsa kwambiri ife mambo ndi mayi akanakhala alipo bweza taona zimenezi koma tisakhumbe zinthu zimene zidapita kale basi koma nkhani yayikuti zingoti ause mtendere chifukwa kumene aliko akutha kuona chipambano chimene anafe tili pano tingapange toast chabwino sindiudzala ndi chimomwe chimene chili ndine tinena kuti chane popanga toast amene chikondi tendere ndi ubale wathu osatha muzinena kuti amenika. Cheers. Okay, cheers. Mwandikumbutsa Central Africa Medical Stores ali ndi zochitika ndipo ndikhala munthu wankulu kumene koko loweruka mubwera. Ndibwera kuti Saturday ndisi bwanji iwe birthday yako. Yes. amuna anu ndi munthu wankulu kwambiri usayire kunena ndimadziwa bwinobwino ndipo dziko lonse lapansi kwa ine munthu wankulu ndi amene. Zona tabwera kuno. Come on Dominic sikuyenderani itu. amula mukondera bwino sikomo. Mwana wasarana ndani akundimbira ndikufirayo. Lora ni ndani we? Kaya. Hello baby. Yes madam. Kwajirika ngozi wapsha kunako ndi kuchipatala kuna mitete. Chani? Sindo kopyezani madam koma amuna anu akozedwa pangozi. Ngozi? Ndifuna ndikambe ndi mmodzi mwa private chonde. Ingokambani adokotala awanda akazi anga awawa. Sindibisa kena kalikonse kwa inu. Miyendo yanu yapuwala basi.
bwanji osesera obanga njira oli nze ndeeso doctor. Chonde, mtaona ni kanzatula morani. Zosaze, ningondiuza nitango ino yose. James, ndikuitana kaya. Ndamva kale zimene undifunira. Sindingakuthandize pa nthawi ino, nthawi imene undiuza ndiyofupika. James, chifundo ndi chani kodi James? Ndithandize amene ungathelemo James. Ndikukuza James. Sikutuluza James chonde. Potetezera moyo wa munthu chonde. Mwana wanzako ndi wako yemwe. James chonde. Ndagwira mwendo wako. Okay, ndingosele mene ngachite okay? Tiwe wakwera nkali moto. Kumano munauza dokora azorera bwandi patient kuno. Dokora ali mwana uja wamona kale bafunika koma machaji. Ndiwo ndalama imene ifune kuperekedwa treatment isanayambike. Ndura na amene. Ndikuti sasa mala za moyo sanga samale mwana wanga zona. Sa, pirani mukanchondelere dokora layo. Apo bi muluza mwana wanu pasana 24 hours. Kakamwira ndokora. Kandida ne ndokora. Mukamwira ndokora chonde. Agnes. Agnes. Agnes! Uli.
Wanja plus. Be ndi yani chimenechi? Imene ndi life insurance policy. Ndiyo kwana $350,000. Tizimene ndinazo basi. Kwa inu awiri nonse. Ndinu banja langa. Mkazi wanga. Ndi mchimwene wanga. Ndikufuna kumwalira. Chani? Ukamba zili kodi. Ndikufuna thandizo lanu. Leka zimenezo. Pepani. Ndikumva kubwereka kwambiri. Ndikumva ululu kwambiri. Sindingapitirize chonchayi. Ndinakambirana nda doctor. Anena kuti system yanga yaonongeka. Moti sindingachirenso ayi. Sindingakhale mawiki ambiri. Ngakhale masiku. Ndifuna ndifuna thandizo lanu. Ingo ndipani mwina ingo khale ngati ngozi. Ndikutsimikizira sufai. Leka kuganiza za imfa. Ndi chimwemwe chanji mukumva mukandiona ine chonchi. Ndiuzeni zikuonesa ngati mandikonda. Koma ayi. Chifukwa simuze zili mkali mwa ine. Ukufunika undimvetsetse Agnes, undimvetsetse. Ndikuti ndikumvetsetse popanga plani yakupha. Pepa sindingakwanise zimenezo. Agnes. Sindikukhulupirirayi. Ulankhulambira zimene zifo yani kwa mkazi wako. Shut up Ishmael. Shut up. Ishmael uganiza bwanji. Sasa fura zimenezo. Mwina akaone naye kakuti afa pompano. Timusowa basi. Be, wakanilanji kuja chakuja kodi. Fojani. Ndinataka lekali chiyembekezo cha moyo wanga. Jandijani pa moyo wanga. Agnes, ndikuona ngati umanditenga ngati ndine mamuna wako, bora ungondipha basi. Chochi zimezi ndatopa nazo amve. Ndine mkazi wako. Zimezi zikadachitikira ineyo. Ndikumapempha kuti undiphe. Ukadapanga chanji. Nditamva kupweteka kwako. Definitely ningathe kukuthandiza. Poti wafunisitsa. Tiye nazo. Timing ndi imene ikufunika kwambiri pa plan imeneyi. Ndiye ndifunika ndisunge kwambiri nthawi. Mphindi yonse yowonjezera kapena kuchotsera ingathe kukhala yopsa kwambiri. Action ikhala Sunday, tsiku limene lili birthday yako. Ndipo pa tsiku limenelo Ishmael akapanga haya la galimoto. Agnes uzapita kunsika kukagula zovala zimene simazikonda kuvala. Zinthu zimene zizakwaniseni ngati ozelezeka. Makamaka kuti nkhope zanu zisadziwike ayi. Ishmael udzayika ndevu koma za fake. Mudzakumana ndi mnyamata pa junction imene ndakuwuzani ija. Adzayenda kuyandikira galimoto koma atavala vest. Ndipo mwendo wake wa jeans ambali modzi azaupinda. Azakulozetsani mfuti koma musazachite mantha. Muzangompasa imvi ndi kungotenga futiyo nkumapita osachitaso china chilichonse. Ndiyeno china chilichonse chizakhala simple. Nonsenu muzapita kupate koma pa magalimoto osiyana. Muzapange pake magalimoto amene muzapange hala ndi muzalowe mu hotelo ndi magalimoto anuwo.
Dokta, ndasangalala kukuonani kuno. Awo, ndasangalanso kuti muli pano. Vivian ali kuti? Sanakwanise. Udziwa mwana wanga pacha akuludwalako choncho. Koma ali bwino, ali bwino. Pepani kwambiri. Osadandaula. Azimayi ndi azibambo, ndizokondweretsa kukuonani anthu ooneka bwino ngati inu. Mukusangalala pa birthday ya mkazi wanga. Amatanthauza zambiri kwa ine ameneyo. Kwa Agnes. Ndikunyadiyani nonse polemekeza kuyitanidwa kwanu kwa ine. Ndifunapo ndipezenso mwayi chifukwa cha amuna anga pokhala munthu wabwino pa moyo wanga onse. Ndipo ndimakukondanso kwambiri. Ndipo khumbo langa lalikulu loti azayendenso. Ndimakukonda. Ndikadakhala pa tsiku lonse panopa. Koma mwatsoka singakwanitse. Koma chonde sangalani mmene mungathere. Zikomo kwambiri pobwera. Okay, zikomo kwambiri. Tikumananso. Ayimwene. Dominic. Ayimwene bwanji inu. Chabwino. Ndikufuna kusangalatsa maso anga chifukwa cha atsikana timene tabwera tangela toyiwalitsa ku nyumbati. Chimwene. Ndikukudzani paja ndinokwalira lini. Come on. Sisi, ndiloleni. Come on. Zachamba zimenezo. Basi ufireni. Sangalalani. Magazi aisanana ibabwera ngenge. Hello. Chiyambi chokuthana ndi zinthu umafunika upange plan. Hello. Ndindani kodi? Ndipo plan imatsogozedwa ndi action. Kodi ndindani noyo? Ndipo action imafunika kulimba mtima. Usanipowa mva? Shut up. Hello baby. Wawa. Ndungona zachilendo zokha kuno. Zachilendo zijani? Baby, bwanji? Palibe usazitengere. Zosavuta ungabwera mwajangu. Ndikupeza baby. Ndikupeza ndithu. Hello. Takuona wamuimbira. Kodi wafuna yani? Unisiya magemu amene waveni? Ndikutha kuona kuti uli ndi mantha. Unayenera ndi kuchita mantha. Chifukwa chakuti uli wekha. Ndikubwera kudzakutenga. Pompano ndikubwera kudzakutenga. Ndikubwera kudzakutenga. Ukuchita mantha kodi?
nthawi yakwana kuti tonse tithane ndi plani imeneyi. Pasapezeke cholakwikayi. Mukokere maotchi anuwo exactly 3:30. Ndipo muzimise mafoni anu pa nthawi imodzi nonse. Mukaona china chilichonse cholakwika pa plani imeneyi, musiye mwachangu. Hello. Dominic. George bwanji. Ndimafuna kulumikizana ndi mkazi wanga koma mafoni yake ndiyozimitsa. Ndimangofuna kuti mwina ngati uli komweko ndilankhule naye koma. Chonde ngati kungatheke. Ndikanalero koma sindikuona baba. Mwina make tango yesera nambala ya Ishmael kapena. Ndikanayesadi nambala ya Ishmael koma ionese kuti nambala yake so ndiyozima. Ndichifoyenda kuimbira. Mene ndikuoneramo ali mkara amenewo. Koma abwera pompano. Koma magalimoto awo aliko kuno. Sasa ngati mwina angatokhala watengana ndi mamuna waka Vivian. Timwimbira ulankhule naye. Awula. Basi zisiye ndisakuvutitse. Zikomo kwambiri. Unasona? Basi usazivutitse wekha. Wawa. Pepani komano ndikuona kuti masano akulankhula zinthu za mtima mwanumo. Mwina kwa 30 minutes yadutsa. Tanduzeni. Kodi mwina kunali kungoflasha kaonekedwe ka chilengedwe cha ine kapena zipaso zake zakusangatsana. Bwanji tidayambiranso zokambirana zimenezi zimakamaka ndikudziwana wina ndi nzake. Mongati mwachikhalidwe ndine chisokonezo. Chisokonezo? Ndi dzina la chilendo kwambiri. Pa tsiku la chilendo. Dr. Don wazachipatala akusangalala ndi chemwananga wang'ono ndipo ndi loya ameneyo. Chingoraba zachilikira bwino kwambiri. Muli ndi chozitetezera chabwino kwambiri banja lanu likamatha. Makamaka mkazi ona akazindikira kuti ino ndine tili pa ubwezi. Ukukamba zinde zili kuti. Don musafotokoze zimene zili mu mtima mwanu. Ndakuona ndekale m'maso mwanu. Ndikudziwa ndizovuta kwambiri kwa munthu wamamuna kukhala pa banja ndi mkazi mmodzi kwa zaka 15. Ndikudziwa kuti mtima wanu kufunisisa koma chiyambi chimakuvutani ndikunama kapena. Koma pali vuto lalikulu. Sindinganene kuti nono. Ndizonadi chisokonezo. Sindingakanepo kanthu kena kalikonse chifukwa ndakuona kuti ndi munthu wokongola kwambiri. Molemekeza chimene wandiona iwe mkati mwa ine ndichilemekeze chimenecho kuti chikwaniritsidwe. Osati somawayi. Room 37A. Ndi chani imenecho? Imene ndi room namba yanga. Ishmael, wote nilupanga mantha kwambiri. Njino chilika ni nthenda yake. Kodi warani? Tufunika mene momwe nthawi isanathe panopa. Palibe chitavute panopa. Jowa titsogolera kale plani yabwino kwambiri. Tufunika kupita ngati mbava. Ndipo nkhani zakhala kuti kwa George kunabwera mbava basi. Nkhani yatha. Ndiye wamberedwa basi. Tatsala ndi 20 minutes kuti timalize chimenechi. Ndiye tizibwera kupate. Tienazo. Kodi pale amene anakuona ni mukulu wangati? Sindikhulupirira. Panalibe.
Kerimani ali kuti? Wapita kwawo. Iphani. Munenera kukhala kupupati osati kunoko. Agnes, usakhala opepera. Ishmael, ndiphe. Musaganize kawiri mungondipha. Ndiombeni pompano. Iphani pompano. Pompano, Iphani. Ndepeza video ipa phone saa. Awa ndi mapepala a life insurance policy. Anawaombera pozitetezera. Umayero ndi jani kodi? Ndi nyamara watu hali kutiko. Pita kankomole. Usamale. Zabuna zonse. Dr. Don, masolo bani? Ndiso bino gaini. Mwani kumbukira? Olompa kuno pomwe. Tidakumanako? Ayi, ndipo sindikafuna tidakumana olompa kuno pomwe.
osamaganiza kawiri kumangochitiratu. Jambuza muntu. Sole zibulobo zinayi za feki. Mapulani osaja anala feki ngati mene ulili iweyo. Ndimangofuna kuona kukhulupirika kwako osati mpaka na kwa mbale wanga. Ine ndibe chani iwe mkazi wa ine? Ndiuze chimeneyo chali nacho ine ndinalibe. Chifukwa chani Agnes? Chifukwa chani? Ndiuze chifukwa chani Agnes? Ufuna udziwe? Ukufunisa dula dziwe? Ike ndikuuza munthu amene umuombera papayo ndi chifukwa chimene ndakwatira iweyo. Chifukwa ine makonda amene osati iweyo. Anandipempha kuti ndikukwatira iweyo kuti ndikusangalase. Tinali timu kwa miyezi 4 ndisanakumaneso ndiwe ayi. Chifukwa yoti adali papanya ndi munthu inako ndine namukana kuti ndinkwatire pa nthawi imeneyoyo. Anali munthu wabwino kwambiri pa moyo wanga. Ugaza ngati ndi chifukwa chani ndimamuyitana iyeyo nthawi iliyonse ndimafuna kupanga zachikondi. Ndi chifukwa chakuti ndimafuna kuti abwere m'malingaliro manga ndisanayambe kupanga zachikondi ndiweyo. Chithunzi chako chingatoma panga zachikondi ndine. Koma m'maganizo anga ndimaganiza za Ishmael ndisanapange zachikondi ndiwe. Ndimankonda iyeyo osati iweyo. Ndi chifukwa chake. Ndi chifukwa chake. Ndiwe mwana wa hule. Upange chikondi ndi ichi. Ama ile nditsairani. Sweetie, sipo mpano dikira kaye ndikupase apo zikaye. Ndaukonzera apo ziwokoma kwambiri. Princess. Princess. Ndikupeza princess, my darling princess. Ndakupeza. Mwalipeza da mama. Sunga banga kabisa ndina ngwe. Tiego uje apoze okoma kwambiri. Darling. Ulola weka eti? Tola weka je? Chakulandira kumasautso amenewa eka. Kodi ndinu ndani? Kodi munandita munanditani? Chisokonezo? Ai, Liz. Chikuchitika nchani kuno? Liz al mission doc. Usadandaule saine Dominic. Sandikudza kuposa iweyo. Sindikutha kukhulupirira
kuti Agnes ndi Isha amafuna kundipha. Bwezi pano nditafa koma sindinayenera kuchitira mwina koma kuzitetezera Pepa chifukwa cha sister wako. Zonsezo madziwa chani ubwezi wa mchimwene wako ndi mchamwali wanga. Usaname bodza apa unawacherera machera ndunama zimene ukamba zinde zitiwe. Kodi noyeke exact chimene ufuna kutanthauza ndi chani? Ndikapausewa tanduze sinakufotokozere mokukonda kuti anthu amene ndikuwadabwa. Ndili ndi chisoni kwambiri sindingathe kumayankha mafunso opusawo. Ubwino wake sindifunsa mafunso opanda pake. Tiuze chilungamo. Chiona dijani Dominic. Chiona dijanji. Chiona dijoni ni mazitetezeracho. Ola iwewe ungonena zimene zifero waluza sister wako ika. Koma ine ndaluza brother wanga ndi mkazi wanga. Ndikukufunsa funso. Ngati nsanga ngati mbale. Ukundiyankha ngati chigawenga. Usaiwale kuti ndine detective. Ngakhale ndiwe nsanga koma lamulo sikuti likukhululukira. Tikulonjeza ndikutsimikizira kuti ndiwe ochimwa. Ndisijani kuni ndisijani sasa. Kuti ndisijani sasa. Atsika naona kabuna ngari. Atsika na wenera tsogololo wala. Ndifo yani mufuna kujoba doga kukathela kuntenge ukoko. Onani. Ndijira mokupweketerani. Ingo sitani ifutano musowe ndipo ndikulumbira kwa Mulungu. Sindikulengera ni mlandu ina uliwose. Olo kapena kukambako mlandu nalose kwa ine. Ngakhale kwa aliyese. Unozoa ifojezi? Ndifuna ndidziwe. Ukufuna ndikudziwe we? Ndifuna ndidziwe. Chifukwa kuti mmodzi mwa anzathu mama sekanza akubwerawa akukagwira mwana wako. Princess. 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 What the hell? Princess. Princess. Ndipo wina akagwira mkazi wako ngati kapolo. Pemphera osalega. Ndiwe ndani kodi? Ndinzikana wako amene uja. Tawera bwanji. Ndikudziwa kuti ukutha kununkhiza kuti sikuti ndine ngelo nyumba ino ayi. Ukuoneka ngati ukudekha. Ndi mwana wako ndi ukondedwere. Koma nthawi ikubwera yoti tidziwe mene umankondera. Chonde. Khala basi. Chifukwa dziko likhala lowawa lopweteka pa moyo wako. Ndanena kuti khala basi. Chonde nisiyeni. Chonde mwana wangayo.
ndikupatsa 5 minutes pola tingomvana zochita basi. iwe uganiziranji ndizunga zimezo? Joe ali ndi mbiri yabwino kwambiri. Usayerenso ndi amene anakupezera ntchito imeneyi kuno. Adakutukula. Ndikudziwa sa koma lamulo liyende basi tionetsesa kuti chilungamo chiyende ngati madzi timumanga. Chimene ukayikira ndi chani? Mkazi wake mchimwene wake amafuna kumupha. Anthu amenewa anasiya magalimoto awo ku hotelo kupata kucha ndikutenga hayala galimoto ina. Tiumboni wanji umene ukufuna pamenepo? Tivulepo sabato bwanji munthu amene oleredwa ndi mchimwene wake kuchokera kumwana tikuyamba kudobera mkazi wa mchimwene wakeyo tikupezeka kuti ali mchikondi cha nseli chachikulu. Samungapange bwanji ndi nyengo imeneyo. Chochi anadziwa kuti apolisi asatengapo mbali chifukwa adapanga mishoni imeneyi ndipo anapanga zimene zifaye chiphera mtima. Ufuna kutiuza kuti chani? Kani imene siyo zitetezera yekha ayi inali mada sa mada. Uli ndi umboni uliwonse? ndili nawo. Ndipatseni chilolezo ndipo ndikutsimikizirani pamaso pake. Ndikukhulupirira kuti sufuna kungopa tipezerapo mwayi kuti ungomulange munthu wina chifukwa cha imfa ya sister wako. Sikachitika choncho tikumudwa nawe kwa mpiri sikangodziwika umva madzi. Siuma kwambiri sa. Ona ngati ndi ndrama zimene kufuna ingonena ndrama zokuti amuna kulemera ajenda amene atandipatse ndrama ife kuno komanso pepa pokukhumudwitsa hane izi sizokhuza ndrama. ndanena mukufuna chani kwa ine? Ungathe kusunga chinsinsi? Ungasunge? Ndingathe kutero. Okay, chabwino. Ndakukonda chifukwa ungathe kusunga chinsinsi. Ndikutha kuona mkati mwa maso ako. Ndikutha kuona kupweteka kwa mtima wako kumene ungadutsemo utaluza mwana wako. Jesus! Mufuna chani kwa mwana wanga? Ndizasambira mu nyanja ya phulusa. Ndizakupanga ukudubuke mmenemo. Ukadzamva kuti mwana wako wafa. Ndikulumbira ukangosuntha ndikupha ine. Diego! Zimezo ndi exact zimene zinachitika kwa mwana wako amene utengedwa uja. Ndimvetsera. Iwe uli ndi mfuti, koma ine ndi mchacha. Ndipo ndili ndi ulamuliro onse okupha mwana wako ngati suleka mgalera zako zimene ukupanga apapazo. Ndikukupempha chonde. Silo bale koma ndikuba mwana ukundimva iwe? Ngati malo ano nditakhale kokwanira 30 minutes mwana wako amwalira. Bola iweyo usewere sanga zimene ndifuna ine. Chonde mdzina la Ambuye chonde. Usagwiritse ntchito dzina la Ambuye pachabe. Chifukwa ichi ndi chobwezera pa choyipa chimene mumachita. Maka kwa inu amene magwiritsa ntchito dzina la Ambuye pachabe. Chonde Ngakhale Mulungu amene akufuna mwana wakoyo atangofa. chonde ndikukupempha chonde. Ndikukupempha chonde. Mr. John Antupi, tikuziwa zopweteka zimene mukudutsamo pa nthawi inoyi, koma indi ndondomeko. Tikuyembekezera kudekha kwanu konse pa mlandu umenewo. George, pali zinthu zingapo zimene mafuna kukambirana zokuzana ndi mlandu umenewo. Investigating officer Adam William Dominic akudziwa ubwezi umene unali ndi akazi anu
ndi chimwene wanu. Unapanga plani yowapha ndipo kutchachidwa mada. Kunali kutizitetezera osati mada. Unabweretsa kale ma statement kuti unaombera pozitetezera ndiyo kutchachidwa pakupha. George, ukukana kapena ukuvomera? Ndikukana. Ungathe kuyenda George? Chuzikaya. Ndifunso mtundu wanji limene. Umona munthu ali pa chinjinga apo. Nkhani yake ndiyongankha kapena ayi. Ayi. Ndiye. Unali kuchipinda kwako. Mwachindunji adakuombera. Komano utavala bulletproof uli pa mpando wa njinga yakoyo si choncho? Momwemo. Ndiye unatenga futi yako. Tikuwaombera onse awiri. Ndipo anafa si choncho? Momwemo. Ndiye choti atifotokozera bwinobwino kuti unali pa position imene ulilimo, position imene wakhaliramo, kuti unamuombera Ishmael pa 45 degrees patima pake. Ndipo chipolopolo chimene unamuombera mkazi wako chimaonetseratu kuti unali naye pafupi kwambiri, chonsecho kuti unali pa mpando. George, ndikutsimikizira kuti zimene zingathe kuchitika pokhapokha munthu atayimirira ndikuombera. Dominic, tayamba wabwerera mastepe atatu mbuyo. Ndifuna ndikuonese china chake. Wati ndibwerere mbuyo mastepe atatu? Eya. Kodi pamenepa nditafuna kukuchotsa sindingakuchotse? Kodi kuzitetezera ndi chani? Ndimaufuna moyo umene amafunira anthu ena, wamveti? Usanditcha wabodza. Ndingathe kuombera pafupi ngakhale kutali. Paliso funso lina? Palibenso funso lina. Tikuwasirana live kuno ku police station headquarters kumene kuli munthu amene wapha mkazi wake ndi chimwene wake. Back. Do you have any regrets about the shooting? Yes or no? Yes, you have any regrets about shooting your wife and your brother? What do you know about your wife's affair? Just one word. Just one word. Mwina sikudziwa zimenezi. Koma mwana wanga ndi munthu wabwino kwambiri. Ndi munthu wabwino kwambiri ku mitima ya anthu ena. Ndi munthu wa ntchito zabwino ndi wachilungamo kwambiri. Koma umakhulupirira Mulungu iwe? Ingozi siya zimenezo. Pali kusiyana kwakukulu pakati pa chipembedzo ndi chilungamo. Ukhale olungama, usiye chipembedzo, udzakhala wabwino. Ndakhala pa dziko ndipo ndasiyanisa moyo wonse. Nthawi zambiri ndimakhala pansi nkumalingalira, ndimaliwerenga Baibulo. Ndipo ukudziwa kuti tchimo lililonse lidzaweruzidwa. Makamaka pa tchimo amene anapanga amwinako. Usandiuze zokhuza uchimo iwe. Ukawalalikira amwinako zimenezo.
Saigon. ndeyake fana lipopoe akutani akuangana komano akupuma mobanika kwambiri. utanthauza chani kuti akupuma mobanika? Akupuma mobanika kwambiri. Kuti mukura akupuma mobanika. Mulungu angatitete. tatiye kwewe ndikuza tungodekhe ndikulankhula ndi munthu amene watenga mwana wako usapange za jamba. Ndipetsereni amene popo azingobanika. unena kuti azingobanikabe? Azingobanika ndi wasima. Wasima? Ndikuti andikana ndi munthu wasula foja. Oh shit. usapange za jamba ari kumene kwewe.